Martang yang mahita, alay Tuhan Jehovah na marhabang so di badong gijam. Totong mali Tuhan mandok moliate hami tuho siala asidot holong ni roham na manotong di hami mangaramoti pardalanan ni ngulo nami ali Tuhan. Tokinay peli Tuhan nalau bigi sa hatami mahami. Pasu-pasu ma ati-ati dot pikiran nami bi asa buhay hami at tu siya Tuhan di naman ang ihok katapami jala buhay hulok kami di bagasan parangulan nami. Marhititi guwar ni Tuhan Jesus Kristus na martayang kami tuho. Amen. Shalom, horas malihita sa luhut na amang inang haangin na nihulungan di bagasan Kristus Jesus. Turpuk ni Jamita di minggu ta sa darion ima di minggu padua hondong trinitatis dienet may siad bukurut pido na parjolo mahuka masyan ayat na papituhon tolhas tuet sa pulupitu sangonon manidok disi. Jadi ruar manasida siyan inganan paya solatan na selaun rabdohot paromen na dua laki asa mardalan sumuang tutano juda dunginin na si Naomi ma tu paromen na duwe law mahamu mulak ganup tubagas ni inanabi semara ni roha ma Jehovah mamalasun tuhamu obar tu nabi nahimu na tuaka na mati dohot tuau saya di basa-basa Jehovah ma tuhamu asa jupangan hasonang kamu ganup dijabu ni sinoduk nabi dungi di mama nasida laos di pangiar be suarana tu matangis dungi ni nasida ma tu si matuanay ikon udur kita mulak tu bangsom alinin na si Naomi ma mulak mahamu waliak kadainang buasa ning mardalak kamu rabdo tau so tagamon anong betubo anakku bain si noduk muna dohot mulak mahamu aliak kadainang anong nga matua aw ang tung marsinoduk mga muse tung sura pe hudok anong dope siro mo diaw jala sabor nginod dope aw marsinoduk mangan jala tubuan anak aw tung tarpay ma hamu manasida pay ma magulang tung tarpuncung mahamu bayanon ni gabi sudat marsinoduk mangan unang masongo ni aliak kadainang ay sumapot dope na huway siyan hamu ay ruar huhut tangan ni Jehovah marbajoyaw jadi dia pangir na sida musay suara nabi magugut matangis las dium masior pama simatuanay alay marsihot ma anggo rohani sirut tu nasida nunginin na si Naomi ma ida ma nunga mulak iya haham tu bangsona dohot tu debatana mulak ma dohot to mangihut ton hahami alay ni nasirut ma mangadusi unang sesosoyaw tumadiko ko lao sirang siya ko iya tusiho lao ikot tusi ihutonok ko iya tusiho maringanan ikot tusiyaw maringanan bangsom nama bangsoku debatam nama debataku iya disiho mate ikot disiyaw mate disido awut naing tertanom saya songoni madibahen jauh batutu tuaw jala songoni ditabay tujulanon holan hamatiani nama terbahen manirangau siako ido yanggo saat na jala topik ni hatan debata ima satia mangihuton debata damang ninang nanihulungan di bagasan Kristus Yesus anong opat hasit tongan di badan na baru na dipatorang di buku roton parjolo baru kilon parsorion na songgop tujolma gabedalan ni debata lao patulus sesakap panubusion ni debata buhi taida di Filipi salat ayat napasapuluhan napaduahon marhite parsidohoton ni sirut di bagasan sakap panubusion ni debata patuluhon pabuah parsidohot di harajaw ni debata dada alani tarobo partuturon alay siala haubukon ni perngoluan tulomon ni rohani debata marhite parsihohoton na tubo siyan hapor siyang buitay na di Roma sada ayat na panimahon napatuluhon namang inang partording ni sirut ditarobo ni si Daud doho Jesus patadahon pabuha sa luhut bangso parsidohot ti harajaon anak Daud jalan na papaton si Boas ditubus si tubus tiat-tianan ni si solhot na ido gabi gobaran ni panubus bolon ima Jesus Kristus damang day nang diha mamasa ni haleon potir di tano Juda
bukas do si Elimelek do tripena si Naomi. Rap dohot dua anak konna si Malon na manguli tu si Ruth, dohot si Kilian manguli tu si Orpa. Di tanah Moab mabalu ma si Naomi, jala dua sa anak nape marucung ngulu, sopora maridang manang napuno. Gabi mulak ma si Naomi tu Bethlehem, dung 10 tahun leling na, maringanan di tanah Moab. Rap dohot parumen na duay. Alas warong besirimon ni nasida. Ima si Naomi di tanah Moab. Ape di tanah Juda nung ngamar pangulahi rohani Jehovah. Dinaborhat nasida si Naomi si Ruth do si Orpa. Isosoy si Naomi do parumen na duay. Asa mulak tu ganup na toras nabi. Hata pasu-pasu do dipasahat si Naomi tu parumen na dua say. Iba. Saya marasi ni roha man Jehovah. Mamalas son tuhamu. Hobar tu nabi Nehemuna tuwakka namate dohot tuwakka namate imamandok tu si nanduk na nasida nong mate ima si Malon dohot si Kilian. Dang olo si Ruth dohot si Orpa manadikos si Matuana. Saya dihiton nasida do si Naomi. Alay dung dileho si Naomi hatorangan natarajalo roha. Gabi mo ba do pikiran ni si Orpa. Dioloy si Orpa dohata ni si Matuana. Gabi mulak iba na tunaturas na dohot tuha hinaha porsyon na adpe masay lungod do niya rohana manadikos si Matuana. Alay si Ruth say marsiho do mangihuton si Naomi. Atik pe say disosoy si Naomi iba na asa mulak tu naturas na. Dangolo si Ruth manadikon si Naomi. Marnida si Ruth na soolo manadikos si Matuanay. Lam di sosoy si Naomi do si Ruth parumen nay asa mulak tunaturas na songos si Orpa. Alaya manginang nang pelam di sosoy si Naomi ibana manang na si Ruth marhite hatorangan na tarjalo roha baliksa asing do alus ni si Ruth. Ido do diet na pasaplolom 1:10. Unang say sosoy auto madikoko lao sirang siyako iya tu si ho lao ikutusi iutonoko. Iya tu si ho maringanan ikutusi au maringanan. Bangsom nama bangsokku. Debatam nama debatakku. Iya di si ho mate ikut di si au mate. Di si duau hut nang tertanam. Say songoni mani bahen Jehovah tuau. Tiada songoni ditabay tujuluanon. Holan hamatiani na matarbahen manirangau siyako. Damang denang parsihotan manang hasatiaon ni si Ruth maradapol si Matuana buru ni si Naomi. Sada parsihotan na luar biasa. Masay argado parsihotan si Songoni di jolo ni debata. Si Orpa gabi mago ma siyan barita ni buku na badia. Alay si Ruth gabi opo ni sudut di Jesus. Panubus na si Tony. Hinorhon ni ima pataridahon pabuha Jesus naroto portibyon. Dadahol paluahon sa dabangso Israel. Alay dohot do tu saluhut bangso. Kuroha manginang salering rap si Ruth dohot sinunduk na dot si Matuana. Mamoto do si Ruth pabuan na adong do parsauran na polit di keluargai tu debata di ngulu siya pari. Ido ubahen nga surago iba na marsihot mangiyut to si Naomi. Gariada barani do si Ruth makatindakon iya tu si holaw ikot tu si utonoko. Iya tu siya maringanan ikot tu siya maringanan. Bangsom na mabangsokku debatam na madebataku. Iya di si homate ikot di si homate. Di si dua uhut nang tertanong sa songoni ma di bahay Jehovah tuhaw. Jala songoni ditabay tujulanon. Holan amatiani na matarbahen manirangaw siyako. Damang dinang sada commitment padan na masay tugu atik pinang dimotos kirut aha konsekuensi manang resiko di ujung ni haputusan nay. Iya tusi holaw ikut tusi ihutonokku iya tusi ho maringanan ikut tusi au maringanan. Sada ikrar manang padan pate-patean na sujadi Mose gariada rela si Ruth mutasi ras kewarga negaraan dohot mutasi ugamo manang namurta. Hola na matiani na matarbahen manirangau siyako. On ma pun ni ikrar ni si Ruth tu si Naomi.
Dang anong tawar menawar be. Nabuhay mango si padani. Songon panindangiyon ni sada na barbadyo na nayang marsaripe tu sada. Hamulian na nasay dioray na toras na. Rabi siyan gidjang sakal siya toru dang tarsirangaw siyan na nang helami na. Manang masursur, manang margargar dulupi, manang mahiyang laut, tung nasomuba, tung nasomose padani. Damang nenang, molo marnida siyan si Bonsiri habubukas ni si Elimelek, Naomi dohot anak kon na tumuapi. Ima alaha mamasa ni Haleopotir di Tano Juda. Boy do dapat putihon persiajaran na arga. Na parjulo, pahit unang pitor ni utahon. Tonggi unang pitor ni bodut. Siya sada pamikiriyon, dang manahan si Elimelek mangalobi masa Haleon potir manang namarobas. Gabi pitor bukas iba na dot keluarga na tuluat na as. Ape balik siyan pakirimon do na masa diluat si Hadaoni. Ay gabi mati diluat si Hadaoni do si Elimelek dohot anak na naduay so taruli urat ntugu lao manguduti sudut na. Ape akadongan na sa bangso pasti do gudang na bertahan manang namanahan di hamaholan. Jalan terbukti doi alebasa pei molo siyan pernidaan hadebataon ima dalan ni dewata lau patulus so sakap hatuaw ni dewata ima songon tujuan ni bukurut napadua namang inam dang maribar tano hamatian dang mabiar si Elimelek lau bukas siyan huta hagodangan na tumomot luat na asing lau mempertahankan ngulu siap hari Radi rohata siyan pangarat tuan nama iba na manos baladjo tu keluargana. Ay saud sudot di buwan sude keluargana atik na supit tormati do anak konay duasa sojolom marpinopar. Sude nai sura-sura ni roha na buwi doi jaloon saunari. Habe tu pa dora molotung pedang bukas ibana tu tanong Moab danggay Benjamin ni nasomoding iba na dohot anak konna na duway so martinaring sudut. Alay, monota aja isini bukurut gabi sada dalan ni demataru patulus sakap na. Alay siyan berita ni bukurut adong sada situhun na masay arga siyan sahalak na dirajumi nasa bangso ni debata. Jupang panidangion na marsihot jala hinorohon ni parsihoto ni tulus sakap ni debata. Main haluaw ni saluhut bangso di bagasan Jesus Kristus. Ay marhite si Ruth na marsihot mangihutton si Naomi. Songonido padan si hutton Jesus. Tutua manginang ngaso malhita bigi jala tayo dihon lagu. Mengikut Yesus keputusanku. Mengikut Yesus keputusanku. Mengikut Yesus keputusanku. Kutak ingkar. Mengikut Yesus keputusanku. Terjemahan judul aslina I have decided to follow Jesus. Damang denang mula ni laguon siyan India. Jada lirik na terinspirasi siyan hatani sinokseng ima sa halak bawa siyan suku Garo di Asam. Jadi sekitar 150 tahun na salpu laguon mangalihon pengaruh na luar biasa. Gabi gudang perbarita na uli na tergerak rohana ala ni lirik laguon. Jala upaya ni gabi sahat barita na uli tu timur laut India. Buasa boy songoni kira ala ni hado muncul lirik ni lagui. Jadi amanginang nang pedi tentang keras perbarita na uli manang ditulak hatiai masuk tu suku Garo. Sada siya nasida totong do di baritahon. Tu sinokseng inatana dohot tua inakon na. Dungi di jalon nasida ma Jesus Kristus gabe Tuhan jala si paluan nasida. Alani gabe lam gudang jolma porsia tu Jesus. Mambegi baritai mangamuk make pala desai di papungu masude penduduk desa. Di jo masinokseng jala dituntut maiba na asa paluahon ha porsiaon na di jolo ni natorop molo daong di pamate maibana. Alay di dok sinoksing mah. Saya telah memutuskan untuk mengikut Yesus.
tidak ingkarin ibadah. Mga makipala suku di paritahon ma asa ditembak anak nan naduay. Gabi mati mayanak kunay. Dungi itutut masalinay ibana asa sakalon ni sinokseng ha porsyon na molo nang malua inatanay. Alay dia lusi sinokseng ma. Meskipun tidak ada yang bergabung dengan saya tetap akan mengikut Yesus. Tidak ingkar. Pitor ditembak mati mamusia inatanay. Dungi di suku kepala suki mamusia sinokseng na parpudi. Tinggal honom muma apor siyaw molo daw homa hupa mati hami inna. Alay di bagas salas ni ruhado di dok iba na kata-kata terakhir na. Salib di depanku, dunia di belakangku. Tidak ingkarin iba na. Pitor ditembak mati ma iba na. Songon anggota keluarga na asingi inata dohot inakon. Alay yang manginang namasay memicu hal na luar biasa do di desay. Jipuk kamay kepala suku na masay terganggu rohana alania porsian ni sinoksengi na luar biasa dan buhay dito si ibana jala bertanya-tanya ibana nang tenang ibana alay ala di jamator di Purbadia ibana secara spontan di dok ibana ma saya juga milik Yesus Kristus. Ditiki penduduk desa na marpung mabigay kepala suku na sida makatindak kon haporsyon na tu Yesus Kristus. Pitor gawe di jalon na sida mag Kristus gawe Tuhan jala si paluana. Damang ninang kisah nyata di balik lagu mengikut Yesus keputusan kon. Tung masay luar biasa. Hasa tiyaw na tarina siya na hata. Ima dihatahon ditiki mengadopi ujung kematian ibana. Alay gabi berpengaruh do tu salut pertiwi. Gabi torab jol na mangarahon roha na tu si palua ima Yesus Kristus. Tudos ma manginang kisah ni hidup sinok sengon paduhan ni Apostol Paulus di Filipi. Sada at double sada ay Kristus dohang uluwad dihaw jalalaba ng hamatian. Buhay tamang inang nung agawe siton Kristus na sa tiya hita. Mulororo pa ni si tao na tuhita olo do si pataganggu rohata lamaru pa ni molo nung nga di tengah ancaman nyawa hita totong lebih hita dok mengikut Yesus keputusanku totong lebih hita dok saya tidak ingkar saya tetap menjadi pengikut Yesus anggit matuhata mapargugoy hita sa luhut na ina madalani ngulon asa totong hot hapor syata Tuhan Yesus Kristus. Amen. Alay Tuhan jauh mana marawang so di wanang gitya. Mauliati ma diho alay Tuhan. Nanong manungguli hami. Marhite hatami. Asa gabe siton ho hami. Nasa ti alay Tuhan. Molotung pero akka si tao non. Molotung pero akka hama olon. Akka tantangan tu hami. Asa totong mahami marigugo alay Tuhan. Alani ko. Sisarusa ng pangalasan namin ni Tuhan. Unang tarabat namin madyalok kapaso-paso ng sila ng Tuhan. Marhiti-hiti guwar ni Tuhan Jesus Kristus martangyak kami to. Amen.